Bonebele ó kɔ́mbɔ́ á mbɛŋgɛ. Diaspora la Bonebela ó Mwenekombo tobotobo ó Frɛnsi. Mbai na yé biɔ́ ɓosó na maɓéláɓɛ́ ná díká dín nyá díná dika ó Bonantūnɛ ó Bonebele. Na ndé moto a pedamwanɛ na Bonantūnɛ ó kɔ́mbɔ́ á mbɛŋgɛ. Janda lé ná dí wémsɛ́ mbá na dí búsɛ́ mbá indiɓa, lé ndé dikálo, dikálo lé ná dí wú na sáŋgó ásū nyá asám Jens Frédéric Ekwala Esakanu lónísɛ́ ɓá ɓaa. Nyá asám ní e ɓelɛ́-ɓelɛ ó esúŋgú á Lɔndɔ ó kɔ́mbɔ́ á mbɛŋgɛ. A tútɛ̂nɛ ná á ɓɛ́nɛ ekwálí na mbóa áō nyá Bonebele. Ɓána ɓáō ɓɛ́sɛ̄, maákɔtɔmɛ́ másū mɛ́sɛ̄, ɓelíti ɓásū ɓɛ́sɛ̄, ɓána ɓáō ɓɛ́sɛ̄ ó masú mɛ́sɛ̄ é siɓɛ́ ndando. Ní ŋgando na ɓó bunyá ɓó malásɔ́ ó ɓolanɛ ɗóm lá myá na mínɛ̌ mwá ŋgisí ó mû mɔ́ dí māsɔpɛ́-sɔpɛ. Di ɓeŋgáɓɛ́ tên dikokɛ́-dikokɛ́ na ɓeɓɔ́ tɛ́ dí ɓásū ɓá myɛɓɛ́ mambóa, matúmbá ndé na mákɔtɔmɛ́ másū. Diákɔtɔmɛ́ tɔ diwɔ́ dí símɛndɛ́ kusa ɓeɓélédí tóbótóbó. Njé mbóa nyáŋgá anɔ́ sɔ́ntánɛ ó Mwɛnɛ́kombo. Kíŋɛ e lôm tɛ́ mwendi, ɓána ɓá mbóa ɓá abosá ndé dikokɛ́-dikokɛ́. Ní ndoŋgámɛ́nɛ́ e tití sɔ́ e sí pɔsi tɔ moto nyéné nyá mbóá Bonebele ɓɛ́sɛ̄ ó kɔ́mbɔ́ á mbɛŋgɛ. Ndé pɛ́ láŋgá anɔ́ sɔ́ntánɛ índɛ ná sáŋgó ásū a nɔŋgɛɛ́ ɓedíedí ná a mɔ́kisabɛɛ́ ka kíŋ ásū nyá Bonebela. A sí ɓédí ó ɓɛ́nɛ ekwádí á tóbótóbó na kɔ́mbɔ́ á mbɛŋgɛ. Bó bunyá bó maásɔ́ ndé ɓɛ́sɔ̄ búnyá ɓwá tíki na búnyá ɓwá tóbótóbó. Dí mālanɔ́ ó wana myó dí másū. Dí mālanɔ́ ó sɔ́ntánɛ nɛ́ ní mbóa ásū é māɗaŋgwanɔ́. Dí mālanɔ́ ó ɓɛ́nɛ myó dí māmálabɛ́ másū. Dí mālanɔ́ ó ɓwaná dibítanɛɛ́ tóbótóbó eɓánjá é mɛ̄nɛ́ póndá ewɔ́ ná bisɔ́ ɓé ná le kɔ́mbɔ́ á mbɛŋgɛ. Dí masɔŋgɔ́ ɓɛ́ ka ɓána ɓá mbóa ndé sáŋgó ásū a yɔkí jomɛ lɛ bisɔ́ póndá tɛ́ ná múná mbóa na múná mbóa tɔ wɛ́ ní asɔɓɛnɔ́ e ndé múná ní mbóa e ɓɛ̂n pɛ́ tɔ múná mbóa nyéná nyé tóbótóbó búka ɓánɛ́ ɓána. Ónyá níka dimenga ɓɛ́sɔ́ dikokɛ́-dikokɛ́. Byɔ́ wáná ɓána ɓá nyǔ ɓá ejɛ́nɛ sáŋgó ábū. Byɔ́ wáná miladi má nyǔ ɓá ebíya kíŋ ábū. Mákɔtɔmɛ́ másū má mambóa mɛ́sɛ̄ má búse. Mákɔtɔmɛ́ másū má ɓesɔmbɛ́, bíto, ɓána, ɓalálo, ŋgɔn, miladi, ndílílílí lomenga ɓɛ́ dikokɛ́-dikokɛ́. Na bisɔ́ ɓɛ́sɛ̄ dí je, dí kwále, dí wáne myó dí ónyólá mambo má takisɛ mbóa ásū tóbótóbó bisɔ́ ɓé ná le ó kɔ́mbɔ́ á mbɛŋgɛ. Dí kuse málabɛ́ ónyólá njé dí mɔ́ŋgɛlɛnɔ́ ónyólá ɓowɛ́n ɓá mbóa ásū. Dí nikálo dí ɗaŋgwesɔ dí lanyé ó mákɔtɔmɛ́ másū mɛ́sɛ̄. Mákɔtɔmɛ́ mɛ́sɛ̄ má meŋgáɓɛ́ na mbɔ́tá bú yá mambóa. Mákɔtɔmɛ́ mɛ́sɛ̄ má meŋgáɓɛ́ na mbɔ́tá bú má mákɔtɔmɛ́ mábū má tété na tété. Mú mwɛndi mwé ndé mwɛndi mwáŋgá lanyɛ́ ó masú mɛ́sɛ̄. Mbɔ́tá sú nyé ɓelɛ́ɓelɛ e ɓɛ̂n ɓwǎm ó ɓɔ́tɔɓɛ ónyólá sáŋgó ásū a ɓodí ní wonja. Di meŋgɛ́lɛ́ sɔ́ byɔ́ bó bunyá pɛ́ sɔ́ bó má ndé ɓɛ́ búnyá ɓá dálá ndóló. Di mɛndɛ́ ndé ɓɛ́nɛ dálá ndóló dálá madésan. Diá nɔŋgɔ moto tɛ́ ó mbúsá ekwálí na dibítanɛ́ na sáŋgó ásū dí sí mɛ́ndɛnɔ́ póndá tɛ́. Na lé dí ɓɛ́nɛ tiŋgá nyá matúmbá másū má eɓelɛ́ɓelɛ́ Mwɛnɛ́kombo. Na dí je na nyá asám nyá asú nyé na dí sí mɛ́nɛnɔ́ epú na epú ónyá na íŋgusa myá ápɔnɔ́ ó na bisɔ́ mɔ́ pɛ́ a tútɛ́ ná ɛ́nɛ bisɔ́ abítanɛ́ na bisɔ́. Mú mwɛndi mú ɗaŋgwesɔ́ ó ɓepólo ɓɛ́sɛ̄ mbóa eɓelɛ́ɓelɛ mbóa Bonebela emeŋgáɓɛ́ na ɓambo ɓá mbongo ní jeudi nyá le 14 juillet. Ɓá mɛndɛ́ wɛlɛ byɔ́ adresse ní kanya ɓolándé ó mundi mwá Champigny. Di mɛndɛ́ lóma byɔ́ matila mɛ́sɛ̄. Mú mwɛndi na pɔ́í ndé ɓamsɛ mɔ́ ka mɔ̌ nyá ɓato pɛ́ mbóa Bonebela ó kɔ́mbɔ́ á mbɛŋgɛ. Na lóbi e ná mwɛndi mwé ndé mwá ɓána ɓá mbóa ɓɛ́sɛ̄ é siɓɛ́ ndando matúmbá másū mɛ́sɛ̄, mambóa másū mɛ́sɛ̄, myɛɓɛ́ másū mɛ́sɛ̄, masɔ́sɔ́ másū mɛ́sɛ̄ nú na nú nú mwémbɛɛ ná a ɓɛ̂n mayá má Bonebele á nɔŋgɛ ɗoŋgo ónyá ɓoja na dí sɔ́ntanɛlɛ dí kwále pɛ́ ɓekwá dí ɓé ná ɓé matakisɛ mambóa másū. Kɛ na ɓeŋgá timisɛlɛ ɓɛ́sɛ̄ na ɓɛ́sɛ̄ masoma ndé na mɔŋgɛlɛ na dimɛndɛ́ jɛ́nɛ ɓosó na ɓosó ó ɓwǎm ɓwá lóŋga ónyólá kíɛlɛ. Nyambo asu, Esimo.